kita restoran, lihat konsepnya pantai di tengah kota. Gitu. Jadi sebenarnya itu restoran gitu, jadi bukan tempat wisata atau yang lain itu enggak. Itu sebenarnya kita restoran konsepnya pantai gitu. Halo Kak, ini ada apa aja sih? Ini banyak, ini ada spot foto buat Instagram yang kalau hati kan foto-foto ya, jadi banyak spot yang bagus di sini gitu. Terus ada makanannya yang menarik, ada mini pantai kayak gitu. Oh, makanannya ada apa aja Kak? Makanan kita bervariasi ya, jadi ada western, terus Asia ada dessert juga, kita pizza juga ada nih. Menu paling favorit apa aja sih Kak? Menu paling favorit di sini ada beef lokomoko, pizza kita juga favorit di sini. Terus kita ada namanya ribs ya, daging ribs, beef, banyak yang favorit deh. Kalau makanan paling favorit buat anak-anak itu apa? Buat anak-anak kita ada nanti ada smoothies ya, yang barunya SD, nanti bakal launching bentar lagi. Jadi anak-anak bisa nikmatin deh smoothies itu, dia kayak yogurt gitu. Lihat ada pantai buatannya ya Kak? Iya betul. Wah seru banget nih, anak-anak bisa main air. Baru banget pokoknya. Oh, bulan ini rame nggak Kak? Wah, bulan ini rame banget karena bentar lagi juga mau Natal, tahun baru ya. Apalagi kalau hari Minggu banyak keluarga-keluarga yang datang buat main di sini. Nah, banyak yang anak juga berenang. Bukan berenang ya, cuma main air aja ya. Iya. Tetap menjaga prokes nggak Kak? Tetap harus. Kayak sekarang nih, kan kita jaga jarak, kita pakai masker kan. Tanpa bersentuhan juga. Harapan bisnis untuk kedepannya apa Kak? Harapan SD ini kita tentunya ini warnai dunia pariwisata di Semarang ya, yang pandemi ini. Karena banyak restoran-restoran yang menurut Om apa nih? Kakak aja. Kakak aja itu. Karena kalau menurut kakak kan banyak restoran-restoran yang tutup, indoor dan lain-lain. Nah, dengan SD ini kan outdoor nih, jadi bisa buat semua kalangan, buat semua umur, dari yang muda sampai yang tua. Kak, Ya. sebenarnya bisnis ini ramah nggak Kak buat anak? Murah sekali buat anak-anak. Kan tadi kau bilang buat family ya, buat keluarga ya, jadi dari anak-anak sampai dewasa pun bisa menikmati semua. Dan sebentar lagi juga ada playground di belakang. Ada lagi ada pembangunan di belakang, jadi nanti anak-anak bisa mainan di sana. Nanti ada jamnya, jam berapa sampai jam berapa nanti. Kayak gitu. Seru deh. Nah, untuk teman-teman yang pengen datang ke sini, ayo datang ke sini aja di Jalan Dr. Wahidi nomor 89.